Head Eesti inimesed! Tahan vabandada kõigi teie ees, kelle ainus soov on olnud elada koos, vabalt ja õnnelikult. Kahjuks ei ole Riigikogu aastakümneid midagi teinud selleks, et teie põhiseaduslikku õigusi kaitsta. Aga mul on teile head uudised. Äsja esites 40 Riigikogu liiget eelnõu menetlusse, mis teid kaitseb. Selle eelnõu nimi on kooseluseadus. Et teema on tõesti kuum, kinnitab ka see, et ainus sellest protsessist kõrvale jäänud opositsiooniline erakond Riigikogus IRL on samuti esitanud konkureeriva kooseluseaduse eelnõu. Nende eelnõu ainus probleem on selles, et see eelnõu ei laiene vasakukäelistele. Paljud paremakäelised on juba avaldanud arvamust, et see diskrimineerib nende õigusi. Aga ma usun, et eelnõu menetluse käigus on võimalus need kaks konkureerivat eelnõud ühendada ja oma õigused saavad kaitstud nii paremakäelised, vasakukäelised, punapäised kui ka sinisilmsed.